Ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya, erinde ngomanyie naro yabere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube, nabo gotonya goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www dot ndizitv dot net. Erieta riane Frida Kerubo, ikaransa oike Erinde ngomanye ase enchera y'obweng'e. Chingaki toroche abasae korwa ase orogongo rwa Gusii, nigo rituko ria rero babakuumerana ase esukuru y'esekondari ya Mobamba ase okwenyorera amaegerio naboigo obosemia kegima ase omoroberio oyio obete gokwariganigwa n'ekanisa eyemo eyio ekorokwa Church of God. Naboigo chingaki toroche ababwatani korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja Nigo rituko ria rero babagotarera ekaunti ya Kilifi ase babakoragwa nomorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga oyio bagakoraga biara eserekari ase keria goteba buna nigo babwate obobisi ase rinani ria Shakahola. Boigo nigo ababunge ao besokire naboigo koraga ebisasimero ao ase keria bagoteba nigo bagotumeka chidini ase okounereria abakenya. Naboigo chingaki toroche ase ecounty ya Homa Bay nigo chimbero chia Roan Antelope chiaba chigochaka kegima ase chiaba chigosiorigwa nomogabana bwe county eyio Gladys Wanga. Ase ecounty ya Kisii nigo chigosori chia rugby chigendete gokorekana ase egetii gie chigosori kia Gusii Stadium. Mwanche morigereria tosuka tonyegera, nkoirana naende ase egeka egeke kere bosio, erinde ngomanyie amange. Ingochaka amayia y'ebiro ebiga, omwanchi omorigereria nigo ngokomanyia buna Abasae korwa chikanisa ao ime y'orogongo rwa Gusii nigo rituko ria rero babakumerana ase esukuru y'esekondari ya Mobamba eyegotoka ase wodi ya Kiamokama ime y'ekaunti ya Kisii erio konyora obosemia goetera ase omoroberio oyio obete gokwariganigwa n'ekanisa ya Church of God. Abasae nigo babakoborigwa gotwara chimbwa chindonge Naboigo gwetanga korwa ase chikanisa chiria chikorwa amaegerio amabe. Boigo nigo abaibori baba koborigwa korigereria abana babo, naende mono ase ensemo y'okobakanera eschool fees. Abanasiasa nabarabwo tibatigiri magega ase baba koborigwa gotugutera are chitofauti chiabo, naende mono chingaki bagendete korwanerera omobaga ase orogongo rwa Keroka, ase baborigwa koenekia omorembe botambe. Ate more than 1000 youths ase Mobamba High School. Tokunete kera ase Nyamira na Kisii County, South Nyanza na part of Kuria. Nabasae konyora ring'ana eki nakio egento egetang'ani. Egento gia kabere abasae basomigu buna bagokina Chimbu chingiya chi'omogusii, buna omosae abwenerete gokina, naboigo koba omonto omonene. Onye egento nkereo gego trend getari ekiya tokoroka false teaching gose false teachers, egento nkereo kegenderete chimombasa aria, nigo totagete gokania abana baito mbagende trend buna eria, ebinto binde mbire torakore bisari bisirie abana baito. Abaibori nabo tobwenerete twetigane, na goetania ogwetigana, ng'a onye oboremu bwabeire takobera nomwana ka bosa igo. Genda ase omwalimu, kwana nomwalimu, omwalimu amanye oboreu bwao. Ensemo eyemo neri ng'a tobe egento ekemo, buna bono tore chikaunti ibere, gose isato inye, ntore korwa Nyamira. DCTV, na inwe mbuya mono ase engencho mwaminyokire gusii engima, koorokia ng'a amang'ana aya y'okona gwatananeka na ekenyomba asire, tobe egento ekemo. Buna bono amang'ana are bo ekero okaga iga ng'a intwe nabanyamira, intwe nabakisii county, baminto abagabana baito, chiseneta chiaito, Bawomen baito cherusa, babotonya totoikaransa, morusie ebinto ebi bire ororo, ekiagera twensi nabanto abamo. Mwanche moria boigo nkomanyigwa buna omobunge o Nyaribari Masaba Daniel Manduku nigo abakagoikerana ase omoyega oyio ase boigo arire eira gochi kobwaterana neserekari ase okobwatia richiko naende mono ase okomorekera chikanisa ao. Mwanche moria togotigana nayio nigo tokoenderea mase eyemo goika ecounty ya Kilifi ase ngokomanya buna ababwatani b'obomo bwa Azimio la Umoja nigo rituko ria rero babagotarera. gotarera ekaunti eyio ase babakoragwa nomorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga. Gokwana chingaki chi'omoiga bw'okomoenia omogaka oyomo korwa ase chinsemo echio, nigo omorai bw'ekiama eke gia ODM Raila Odinga abagakoiraneria mbuya mono gochia ase abamenyi b'ensemo eyio ase ogwesokia ase obonge chingaki chiria chi'obochori naboigo komoakera chikura ase boigo abagakobaboria kobwaterana naboigo gotenena bokong'u chingaki chionsi. Boigo nigo arokanire gakomochia eserekari ya Kenya Kwanza Aya nigo agocha magega ye chingaki abete kagotarera ase rinani ria Shakahola, naboigo gotangwa nabanyanyimbo gosoa ase chinsemo echio. Ase aboririe eserekari gwesokia ebeene naboigo kobeka amang'ana ateneni. Sasa pili, mimi nataka nitoe shukrani kwenu nyinyi hapa watu wa Kilifi, manake mlipiga kura vizuri sana mwaka jana. Kura zenu ilinyesha kama mvua. Tunatema shukrani sana kwenu. Tena nyinyi mmezidi kila mara kwa mara kusimama imara na sisi, na mimi na hakika tutaendelea mbele na sina hakika sisi tutafaulu. Sasa swala nyeti sasa wakati huu ni mambo hii ya Shakahola. Mimi nilikuwa Dubai niliposikia mambo ya Shakahola, nikasikia watu wengi wamekufa huku Shakahola. Baadaye mimi nimekuja na jana nilijitokeza, niliwaambia wabunge, mimi nitakuja, nataka kwenda Shakahola nione. Niliambia usiende Shakahola, Shakahola kuna shetani. Nikasema ndio sababu inatakana mimi niende nionane na hiyo shetani. Sasa mimi sikujua ya kwamba wewe unahitaji ati kibali uingie pale ambayo kumekuwa na maafa. Manake pale ambayo kuna maafa ndio inatakikana watu waende, waende huko. Kuenda huko tunaambiwa ya kwamba sasa hii imekuwa ni ati operation zone, haitakikani watu waingie huko. Nikasema ni kitu gani ambayo inafichwa hapa? Hata waandishi wa habari hawajakubaliwa kuingia kule Shakahola. Sasa ni uchunguzi gani ambaye inafanyika hapa Shakahola na watu tayari wamekufa? Kama wewe unafukua maiti kwa kaburi, hiyo ni siri. Chingaki eng'ana ya Shakahola egendete koreta riberera mono ase ense yaito ya Kenya, boigo nigo omobunge korwa ase ensemo eria ya Malindi, Amina Mnyazi, abere kagokwanera eng'ana eyio chingaki babete bagotarera igoro rituko rigoro ase ensemo eria ya Shakahola. Nigo aboririe eserekari ase aberi gakoeneki buna nigo babeire bagotuberera eng'ana ya Shakahola naboigo eyio koeneki buna Entongerero bagendete kobisa ase chinsemo echio. Boigo nigo aganirie omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga kobwatia eng'ana eyio ase okomanya oboene. Cha kusikitisha pale tulipofika pale Shakahola, mapolisi walitumiwa vibaya na bosses wao kule juu. Hatukumaliza hata dakika kumi, tulipofika pale lori mbili za mapolisi zikaja zikakita kambi pale ili kuweka kambi sisi viongozi wa Kilifi County tusiingie pale katika lile Shakahola, pale katika lile shamba, ili kukita kambi Raila Amolo Odinga asiweze kuingia pale. Sisi tunaiuliza serikali ya Kenya Kwanza, kuna jambo gani ambalo wao wanaficha na kuna jambo gani ambao wanafanya mpaka Raila Amolo Odinga wanamkataza asiingie pale ndani? Watu wa media wamekatazwa, hawawezi kuingia pale ndani. Watu wa Red Cross wamekatazwa, hawawezi kuingia pale ndani. Najua serikali imepata aibu kwa sababu wamezembea katika kazi yao, na ndio maana wanakataza watu wasiingie kule, lakini ukweli utakuja kudhihirika, kwa sababu kama Raila Amolo Odinga ameshikililia jambo, hata aliacha hivi hivi. NYS walisema ho ho ho, mwisho Raila alipokuja kusema ilikuwa ni kweli ama si kweli? Ni skandal ngapi ambazo za Raila ameingiza mdomo wake na watu wakaja kagundua kwamba ni kweli. Hata hili baba livalie njuga, tusiwachekee hawa watu, kwa sababu huku pwani sisi hawatupendi na hawatusikilizi. Boigo ase ensemo yaye omobunge Paul Katana nigo amochirie abarandi ase ogotumeka edini erio kounereria abananchi. Boigo nigo abagakoraga biara ebigambero ase okomobwatoka Paul Mackenzie nonya magega y'okoenekia ebikorwa biaye. Bono nigo aboririe eserekari ya Kenya Kwanza koimokia egetambokero kebwenerete naboigo kobwati richiko ase okomorikera ebisasimero naboigo koenekia buna ngosasima bare ase oboene. Hii mambo ya huyu shetani anaitwa Mackenzie. Mimi nataka niulize serikali, kitengo cha jinai na kitengo cha ujasusi mulikuwa wapi siku hizo zote tangu 2005 Mackenzie akiua watu? Mulikuwa wapi? Na ni kwa nini huyu Mackenzie akishikwa mahakama inamwachilia? Watu wanatumia dini kujitarisha, manazitajirisha. Ati siku hizi ukipeleka gari ndogo kama wewe unajiita pasta, ati ni unaonekana si pasta mzuri, maana hili kama gari mabomu mabomu, na kazi yao ni kuibia mwananchi. Wacheni kutumia Biblia kudhulumu wananchi wa Kenya. Mimi juzi baba kule, kuna mzee kule Kaloleni tulimtia ndani, ati alienda kanisani akaambiwa alale na mtoto wake kisichana ndo apate awe tajiri. Ni ushetani au ni mambo ya dini tena? Tunasema kama serikali haifichi chochote kuhusu mambo ya Shakahola, manake mkizuia watu kuingia, mkizuia waandishi wa habari kuingia, tunaanza kuwa na wasiwasi kunaendelea nini. Gavana Mung'aro, wewe panga kama gavana na sisi viongozi wa Kilifi, viongozi wote ni lazima tuende Shakahola tukajue kunaendelea nini pale ndani. Omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo rituko ria rero abakagotarera ense meri ya Nyandarua ase omoroberi bw'okoenana obokonyi bw'endagera gokwana korwa chinsemo echio nigo atuguteire are okwemurungani kw'obomo gwa Azimio la Umoja ase abagakoeneki buna borai mbori gochia kobagwa. Mimi naongea nikiwa hapa Wanjohi na Kipipiri. Sisi tukikataa handshake, sio sisi. Sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Hawa ndio matajiri wetu hawa, na ndio wanatuambia vile tutasema. Eh, mimi na president hatuna sauti hii Kenya. Sisi ni wafanyikazi. Mfanyikazi anafanya vile tajiri yake anasema. Hawa watu ya Nyandarua wametuambia hakuna handshake. Sasa sisi tunaweza shindana na tajiri yetu? Hatuwezi. Tukishindana na tajiri yetu tutafukuzwa kazini. Buna enchera eyemo y'ogokinia obotari ase ekaunti ya Homa Bay, nigo omogavana bw'ekaunti eyo Gladys Wanga aimokirie egetambokero naboigo gochakia chimbero chia Ron Antelope. Gokwana korwa chinsemo echio nigo abagakoeneki buna nigo abakenya baganetie komanya obokoreri bw'ekaunti eyo goetera obotari ase baganire gotaria chinsemo echio naboigo koeneki buna uchumi y'ekaunti eyo ngokinere. Uh, we have left Homa Bay town on the water bus uh, to just enjoy the beauty of Lake Victoria here in Homa Bay. As many people may not know, 80% of Kenya's Lake Victoria is in Homa Bay County, and it's actually the longest shore of Lake Victoria in, in Kenya. And therefore, uh, this is to show our visitors, our guests from all around, uh, what we have uh, within Homa Bay. We are probably one of the few counties that have both a water body of this magnitude and a national park and other uh, tourist attractions. So we, we've begun in Homa Bay, we are headed to Mbita. From Mbita, we will drive to the Ruma National Park. We'll have a great game drive. By about 3 o'clock, we will begin, um, you know, to storytell, uh, to tell stories and the tales of Homa Bay, uh, you know, Nyamgondo Wuoth Simbi Nyaima, uh, the Ruma Park itself, the Homa Hills, and the many uh, mythical uh, places here in Homa Bay. Eserekari nigo egendete kwerubiria bwaikeranu naboigo gosira esecta y'obochenu naboigo kweneki obokoreri ase esecta eyio. Ngoikerana bore ase enchera endonge ase ekaunti ya Mombasa, nigo omogavana bw'ekaunti eyio Abdul Swamad Nassir aimokirie egetambokero naboigo gosiira abanto baria bakwerwa naboigo kobwaterana nabobisa b'obochenu ase okoenekia buna obokoreri bwabo ngoikerana bore. Korende nigo are abagakori eira gochia kobwaterana nabarabwo nonya magega y'eserekari erache goikerania emeroberio ao ao. Wale Wengine waliwaita community health workers, wengine wakawaita volunteers. Sahii nasikia mnaitwa promoters, sio? Na mimi nasema wardi kwa jina lolote la lanuka harufu nzuri ile ile. Kwa hivyo hata mukaitwa nani, nyinyi bado kwangu ni wale walioko katika moyo wangu. Walioko ni 2387 katika Mombasa wamekuwa mapped out. Nataka munisikize kwa makini. Kuanzia leo serikali ya kaunti ya Mombasa itawapatia stipend yenu from this month, mutakuwa munaanza kazi leo leo. Mimi najua serikali kuu wataanza program. Wakianza program, wakianza program haimaanishi ya kwa ile ya kaunti itasimama. Watapokea ile ya serikali kuu na ya serikali ya kaunti at the same time. Amongst the issues nataka department ifanye ni kwanza kuhakikisha kwa hawa wamepatiwa protective gear, wahakikishe ya kuwa wako na vitu, wasiingie mitaani bila magloves, waanze kushika wagonjwa, wao wenyewe wawe kuwa wagonjwa. Mwanche omorigereria korwa ase oroboti oria nionaikire omoerio bw'amang'ana amaya ase ebiro ebiga korende ngogosaba tosika tonyegera Chikoraga ensa eyemo, ayio namange, nonyare ase enchera y'oboikeranu. Korende inyore ase chinsemo echi chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook, nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ya website goetera www dot ndizi tv dot net. Magega ye chikamera ase okoeneki buna ebicha, naboigo eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene, nere Petronila Mokeira. Erieta riane Frida.